Goeie mensen, goeiemiddag, goeiemorgen, goedenavond, ala sma san o de a lontu. Odi, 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 odi. Disi na program Akomfo na wi sani, disi na Gino Fiat. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mensen, mi e bari odi gi un alamala san de a lontu, lespeki nanga grani. Un kon ini a program Akomfo na wi sani, un tapu Facebook, Radio Goya Konfo, YouTube, mi e bari un alamala wan bigi odi. Mi e bari ala Srananman pe un de, Saramaka, Koroni, Para, Nickerie, Brokopondo, Bofo Brokopondo, Dritabiki, Guyaba kondre. Un alamala tapu a liba, mi e bari un odi, lespeki nanga grani. Èn mi e bari ala sma na Europa, un alamala san de dape na Europa. Mi e bari un wan bigi, bigi, bigi odi. Èn mi e bari den brada nanga sisa fu mi, fu un alamala. Mi e bari odi, èn mi e lespeki den konfo fu unu, èn mi e lespeki un alamala. Lespeki na mama fu obia, mensen. Èn so mi e feliciteer ala sma san abi a friyari in de afgelopen dagen. Un podo, un dringi, un nyan switi, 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 mensen. Mi e feliciteer unu. Den sma san tyari den lobiwan go a sabana, mi e condoleer un alamala èn veel sterkte tu. Èn den sma san abi sikiwan na ini at'oso èn na oso, mensen, mi e taki un kon esi-esi betre èn un kon na un lobiwan baka, mensen. Èn veel sterkte èn brada nanga sisa, mi e bari un odi dya fu dya uit United States of America, New Jersey, mensen. Odi, odi, odi. Mensen, tide wi o taki abra bakru. A tori disi mi ben gi kba ini langa langa ten, ma mi taki tide mi o kon tyari a tori finifini kon na doro san meki un sabi, want tide mi e taigi unu, omdat sanede tu sani e gi bigi problema ini libi fu un alamala, na bakru nanga kiri fodu. Dati na a moro bigi sani, noti moro de mindri un konfo san e pasa, want ala sma e frede, e lon. Verleden week un ben taki abra manipulatie, mensen. Mensen, a topic dati ben de wan moi gevaarlijk topic. Maar mi fergiti fu taigi wan sani abra a manipulatie. Mi srefi e manipulate, want san mi e tyari kon gi unu na wan sani fu manipulatie tu, maar yu abi bun nanga ogri manipulatie, mensen. Èn du fu mi na a bun manipulatie san mi e tyari kon, mensen. A so yu abi bun nanga ogri libisama tapu na grontapu. Yu no abi ogri konfo anga bun konfo, yu abi soso bun konfo. Ma na libisama nomo e poti na tori fa den wani, mensen. Ma mensen, mi e manipulatie na a bun fasi, yu abi bun nanga ogri wan. Èn du fu mi na a bun manipulatie. Ma a de na yusrefi fu go luku èn go du informatie over san mi e taki, mensen. Mi no taki langa langa abra a tori fu verleden week, omdat mi denki mi tyari en kon bun na gi unu èn fu meki un ferstan fa a tori dati de. Mensen, luku, tide mi weri mi vest, mi weri mi redi krosi, mi kan sori unu disi na mi stijl san mi e lobi weri, mensen. A no noti, ma mensen, sonten sonten yu abi poti krosi san yu abi èn weri den, mensen. Mensen, bakru. Mensen, mi o taigi wan sani. Un no musu frede gi no wan konfo. A no trobi sortu konfo nen, a no trobi efu a yorka, bakru, apuku, kromanti, kantasi, leba, un no frede gi den. Bika den no e frede gi unu, dan sanede un abi fu frede gi den? Na leki na bakru. Bakru, mensen, mi o taigi unu wan sani. Bakru, mensen, na wan konfo san Nana Tata poti tapu grontapu, bika Nana Tata poti ini wan konfo, ini wan geest tapu na grontapu. Bakru, mensen, a busi a e tan. Dipi busi. Èn tide yu abi den furu mindri libisama. Yu o aksi sanede, yu o aksi wan sani tu taki fa wan libisama kan go teki wan bakru èn e du ala sani san a libisma taigi unu. Mensen, wan bakru, a man dati na wan yeye, wan konfo san Nana Tata poti tapu a grontapu, a man dati de frei. A man dati no abi no wan frantwortu gi no wan libisama. A man dati na wan konfo san e waka ini a busi pe a de. A no taki na wan konfo san e go e dyodyo libisama. Te mi e taki dyodyo, e go e teki e posu na wan libisama. A man disi frei. A man disi, yu mus si a man disi, a bakru disi leki wan pikinnengre. Sanede mi e taki dati, a man abi precies na eigenschap fu wan pikin nengre. A e gedraag en leki wan pikin nengre. Maar te a kon mindri libisama, a mu kon poti tapu a tori dati, dan a man e de helemaal anders. A no taki a man e kenki, nee. Wan bakru toch, mensen. A man e waka mindri a busi. A man abi furu sabi fu a busi. A man sabi wiri, ala sani fu a busi. Nana tata gi a man dati en vrijheid, kon poti en so, en vrijheid. Maar a man dati abi soso bun ini en. Soso bun a abi. A man disi lobi prisiri, lobi prei, lobi prei. A man disi no de nanga no wan trobi trobi te a de a busi. Èn heel moeilijk no wan sma na busi. Ma dan yu e abi en now, toch? Di libisma kon feni uit taki, ei, konfo, konfo dape, yu kan go taki nanga en, yu kan tyari en kon. Na leki, a leki te a de so precies leki ini a busi, yu abi wan lo posu fu wan lo konfo dape. Te libisma kon feni uit taki, ei, wan konfo dape, wan konfo dape, èn yu kan go dape èn teki en tyari kon. Want a no a bakru wan dape ini a busi san abi a eigenschap dati. Yu abi tra konfo, obia, san de a busi, san no e bali tapu libisama. Bika Nana no gi en a opdracht fu go. Pardon mensen. Yu abi den man dati, den de. Toch, ma mi no go tapu a pisi dati fu den man dati, tide wi e taki abra bakru. Èn mi o taigi wan sani precies. Libisama gi bakru poo nen. Ma na libisama meki bakru. Fu a pori. Omdat, sanede mensen, leki fa mi taki, libisma feni uit taki den kan go èn teki na bakru. Fu teki wan bakru, a no wan bigi sani, ma na den kanti abi wan, èn na frede yu no frede tu te yu si en. Mensen, a pisi tori san mi o tyari kon, un mus arki bun. Brada, ala sma tapu Facebook, Uler, Jeroen Uler, Orlando, Carlo Pengel, Heidi, Branda, Makayla, un alamala san mi no kari nen, mensen, mi e bari odi, odi, èn tapu Radio Goya Konfo, èn tapu YouTube. Ya mensen, leki fa mi taki, toch, a bakru na gevaarlijk, gevaarlijk, gevaarlijk switi konfo te yu kon meki wan anga a man. Yu sabi toch mensen, den bakru san de ini den pranasi, san e bari tapu sma, want den e bari tapu sma. Son leisi den no de, den no e bari. Maar son leisi den, mi e taki den no teki posu tapu sma, den de gewoon. Èn mi o taigi wan sani. Bakru, toch mensen, na wan yeye, na wan konfo san no e trobi, no e frede noti, lobi teki kans, lobi prei, lobi pusu ensrefi te na a laste. Èn mensen, mi o taigi unu wan sani. A bakru, toch mensen, a man dati na wan pikin manenge, na wan bigi ede. A man dati, toch mensen, a man dati na a moro moi wan fu den alamala. Omen san de, want a so a e kari ensrefi, so a e taki, altijd te a doro, a man, a no altijd te a doro, ma meestal san a e taki, en na a moro moi wan fu alamala, a no trobi fa a de fu en ede bigi. Ma mensen, mi o taigi yu fa a ede fu en bigi. Mi o taigi wan sani, na ala sabi dape. Furu sabi a abi. A kisi furu sabi fu a Nana Tata. Èn a leri furu fu ala den konfo ini a busi. A teki, èn mi o taigi wan sani. Leki fa mi taki, a man de leki wan tyenengre. A man dati toch, mensen. A man dati, yu sabi fa wan tyenengre de toch. A tyenengre, te a si wan sani, gewoon a e taigi en wan sani fu du, a du en so bam. A e teki leri snel. Dan so a man disi de. A man e teki leri esi-esi. A no si wan sani wan leisi, a sabi en. A no yere wan sani, a sabi en. A man dati efu a yere wan tongo, a sabi a tongo. Daarom a man dati e taki iniwan tongo san a yere, a e taki direct. A man dati te a go, dan a teki postu tapu wan sma, winsi a sma na e taki Frans, a man e taki Frans. Efu a sma e taki Spans, a man e taki Frans. Efu a sma e taki Nederlands, a man e taki Nederlands, èn a e taki Nederlands moro ala sma. A e taki en so gevaarlijk dati yusrefi e skreki. Toch, son leisi, son sma e si a man son leisi, dan den man e taki na wan officier. Omdati na a vreemde taal san a man e taki te a doro. Èn a man dati, mensen, mi o taigi un wan sani. A man dati moksi anga wan lo konfo ini a busi, dan den tongo fu den busi, fu den tra konfo, a man dati e leri en tu, èn te a man dati e kon e taki, te a wani prei anga yu, te a wani kisi yu, toch, leki wan obiaman, dan a man dati, a man e taki wan tongo, e moksi ala den tongo kon na wan, meki wan tongo fu ensrefi. Un ferstan? Dan yu leki obiaman sidon na a man fesi toch, te a man e taki a den tongo, a tongo san a meki, want a man e meki wan tongo. Fu meki yu law, fu law yu leki obiaman. Dan a man dati now o kon taki fesi na obia, dan o taki a tongo san a meki. Ma a obiaman, na a bakru fu en san e bari na en tapu, a man dati leri a tongo snel tu, want a bakru, ma mi leki fa mi taigi un taki a man e leri snel. Dan a man man ferstan san a bakru e taki. Maar dan, toch, efu yu no sabi, yu o prakseri a man e taki Kromanti. Efu yu no sabi, dan yu o gersi a man e taki Ingi. Efu yu no sabi, dan yu o gersi a man e taki Apuku tongo, Luangu. Ma dan yu leki obiaman, dan yu o arki, dan yu o sabi precies a tongo san a man e taki, a no wan tongo san konfo e taki, na wan tongo san ensrefi meki. Want mi o taigi wan sani, wan bakru e meki iniwan sani san a wani. Wan bakru, toch, e go iniwan presi pe a wani go. A no trobi efu a go taki o feni, o kisi fonfon, o go, o du en, o du ala sani. Toch, ma son leisi a sabi taki o kisi fonfon, ma toch a e go du en, omdat san ede, na san a de, na leki wan pikinenge, wan pikinenge te, ei, no du dati, i drai, a du en, ei, mi o naki, a no trobi, o go du en. Mensen, dati na wan bakru, precies wan pikinenge. Daarom te yu sabi go om nanga wan bakru toch, mensen, a man switi, i mus man ferstan a man, meki a man ferstan yu. Want efu yu no ferstan a man, dan yu o abi wan problema anga a man. Èn wan tra sani mi o taigi un tu, mensen, wan bakru toch, yu no kari en noiti wan ogri sani. Want te yu kari en wan ogri sani, wan takru sani, dan yu anga a man abi probleem, èn dan a man o du don sani, a man o law yu, a man o broko sani, a man o du ala sortu law sani. Want a man no lobi a nen takru sani, ogri sani. A no lobi en srefsrefi. A sani dati na wan sani san a no e verdragen. A betre kari en moi man, moi boi, ala sortu sani. Ma no kari en takru sani. No kari en takru sani. A no lobi a sani dati srefsrefi. Want wan lo sma e meki a vergissing, e kari a man takru sani. Ma a man na wan takru sani. A e sken boze geest. A man na wan fu den bun yeye san de a busi. Toch mensen. Dan so, dan leki fa mi taki, a man de a busi toch. A man de a busi toch. Dan libisma kon fende uit taki, yo, a man dati kan go teki wan. A man dati kan du ala sani san yu wani. Ma den man e fergiti wan sani toch. Libisma e fergiti wan sani. Te yu go teki wan sani, mensen, te yu go waka go teki wan sani, toch, yu no man trowe a sani moro. Yu no man, te yu kba abi san yu wani abi, yu no man goi a man weg, yu no man taki mi no wani moro. Want a man no e gwe. A man no e gwe srefsrefi, mensen. Nee. A man dati no e gwe, a man dati e tan te te go ini yu bere. Dan mi o gi unu en disi. Mi o gi unu a bun fasi nanga fu libisama, anga a takru fasi fu libisama. A no fu wan bakru. Oké. Luku san e psa now. Kon un taki, yu fende, toch, mi no e taki abra den sma fosi, want nanga den tide de, den sma e go teki a man dati. Yu fende uit taki, ei, yu abi wan wenkri, yu wani opo wan zaak. Toch? Yu wani opo wan business. Ma kande te yu opo a business, a man no e go. A man no e go srefsrefi, a e go slow, slow, slow. Dan yu fende taki, ei no, a no mus go so, mi mus meki moni, mi mus meki furu moni. Dan yu o raadpleeg, dan yu o go teki wan. Toch? Yu o teki a bakru. Te yu teki a bakru, toch, yu e teken wan contract nanga a man. Yu e meki a contract na wan mofo contract. Yu e meki nanga a man. Ma mensen, mi o taigi wan sani even, hè. Wan obiaman, toch, of wan obia-uma, no e abi no wan contract, no e meki no wan mofo nanga obia fu en. No. A enigste contract san yu e meki, na te yu go teki wan sani, san no baala yu koko, san no a tata no seni kon gi yu, dan ga je contract maken, ma yu leki obiaman no e meki contract nanga obia fu yu. A enigste san yu e taigi a obia fu yu, leki fa mi taigi mi obia, vanaf a begin, taki yere no, un no e kiri sama, un no e go teki bakru, un no e go teki yorka, un no e kroi sma, un no e bemoei sama nanga uma, a sani dati na wi trefu. Na trefu dati mi e meki nanga konfo fu mi. Ma mi no teki no wan contract, mi no meki sweri. Obiaman no e meki sweri, te na a tata seni obia gi en. No. Na sama sa go teki èn meki sweri, den e meki contract. Na sama sa go teki a bakru, den e meki mofo nanga bakru, na contract yu e teken, mensen. Yu sabi toch, mensen, un mus ferstan a sani disi bun. Wan obia no e meki contract, no e meki sweri. Na wan libisama sa go teki na a bakru disi, dan yu o meki mofo nanga bakru, dan yu o taki luku bakru, mi wani so, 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 so. Toch? Dan a bakru o piki taki luku no, oké. Mi kan du dati, a no wan probleem. Maar yu mus gi mi so, yu mus gi mi so, yu mus gi mi so. Te yu meki a mofo dati, dan o de wan leven lange contract san yu meki, a contract dati no man broko moro, mensen. A contract yu no man broko en srefsrefi. Yu no man du noti nanga en, niks, niks, a so. A man dati, te yu teki a bakru tyari kon ini yu, dat betekent yu tyari en kon na yu famiri, yu pikin, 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 pikin san e kon, den abi fu go anga a contract doro. Den kan change a contract, maar yu na goed fu a bakru. A bakru kan go èn change a contract tu. In meeste geval, a bakru e change en contract. A e taki luku no, mi wani poti disi kon tu ini a contract. Un ferstan? Dan a man sa go teki a bakru, of a uman sa go teki a bakru. A business fu en e go bun, ala sani e go switi, ala sani e go leuk. Yu sabi toch? Den pikin fu en, den pikin fu den, ala sani e wroko bun, ala sani de, den koni, ala sani e psa. Want yu kan go teki a man, yu kan taigi a man contract san yu kan meki anga a man, yu taigi a man taki mi wani kon gudu, den pikin fu mi mus leri, mi mus kisi wroko, mi mus abi oso, mi mus abi ala sani. Mi mus rei bigi wagi, ala sani. Moi. A man e du en. Toch? Dan a man de ini a bere fu yu. Eerste generatie, a sma sa go teki a eerste leisi, dan yu abi, kande a man dati, a sma dati kon dede, toch? Dan wan trawan teki over. Maar in alle tijd san a bakru de ini a bere, mensen, a man e waka, a man e check, a man e luku, a man e leri. Want a man e, mensen, mi taigi yu toch, a man disi e leri. A e go, yu sabi fa wan pikin den e go luku piki piki, luku ala sani, den kon ini wan kamra, ala sani de fasi fasi ini a kamra. Ala sani de fasi. A no so a bakru de, mensen. A man dati e go fasi fasi, ala sani, e go luku ala sani. Oké. Dape disi, dape, dati de, dati, ei, a dati e du so wan sani. Want a man dati, A man e go luku, dan a man suku, e onthoud ala sani. Dan te a doro doro te a man sutu yu, dan a man sabi fa a o sutu yu. Te mi e taki sutu, te a man, te yu du wan sani san a man no lobi, èn te a man firi taki a no e go leki fa a wani, dan a man sabi fa a mu hati yu, du wan sani fu hati yu. Toch? Dan a man disi e waka mindri a heri bere. E waka ala presi, e waka na disi, e waka, èn a man, a bakru mensen, un sabi. Te a man go teki en, of a uman go teki en, a man no e tan dape wan, dape wan. A man e gwe. Èn un sabi tu, den man e taki bakru e meki pikin, bakru no e meki pikin, na nonsens. Bakru no e meki pikin, mensen, na grap un e meki, bakru no e meki pikin, bakru e meki mati nanga tra bakru. Dan te a meki mati nanga tra bakru, of kande a go a busi go teki trawan kon taki, un kon. Of kande a miti wan tapu pasi, wan lowe, wan sani na a presi. Yu sabi toch? Dan a taki kon, kon dyaso, yu kan kon na mi, un kan tan dyaso. Èn son leisi, a man of a uman go teki moro wan bakru, a go teki tu dri bakru. Want a man o kon bigi. Yu sabi toch, a man o kon bigi. Dan a man e go. Dan a man e tyari den mati fu en kon. A so libisma e denki taki den man e meki pikin. No, bakru no e meki pikin, mensen. No, konfo no e meki pikin. Yu sabi toch. Konfo, toch, kon taki soso bakru tori, mensen. A bakru tori switi toch. A switi gevaarlijk. A bakru toch. Dan te a man tyari den mati fu en kon. Yu sabi toch. Dan yu abi tu, dri, fo, kande feifi bakru ini a bere now. Yu o prakseri na wan yu abi. Yu o prakseri na tu, kande na dri, fo de. Yu sabi toch. Èn dan a bakru disi, den bakru disi, den waka, den waka, den waka. Tide den dyaso, tamara den de na wan tra sei. Èn efu a famiri kon bigi, a p'pa of a m'ma abi bijna 10 pikin, of feifi pikin, ala den feifi pikin e waka e go. Efu den granpikin de, ala den granpikin e go moeilijk. A no e go moeilijk, a e go luku den. A e meki den si den. Toch? A e meki den si den. Dan so now, dan a bakru e luku taki, ei, a man e tapu wan puku, a abi kromanti, abi so, abi so, oké, bun. Èn a man disi, te a man de, te yu go teki a man. Dan a man disi toch, winsi suma na basi, toch, ini na bere, ini na a bere kon taki. A man dati e tron basi, a man e kon na fesi fu tron basi, a man e du ala sani fu tron basi, a man e manipuleer a tori tu, a e tu tron basi. Wan luku mi o gi wan tori. Kande kon so, a pikin fu yu sa go teki, dan wan pikin fu yu e kisi konfo e bari na en koko, dan konfo bari, dan kande a puku toch. Ma te a man dati doro, a man e naki a puku trowe, a man e kon. A man, ini a fasi fa mi taki, a no taki a man e naki a puku. A man e kon te a man, te sma o prakseri taki na a puku e bari, dan is het die kleine man dan e bari kon now. A heri bere, toch? Na soso te den sma kisi konfo, na kleine man. Tenzij den man go meki den sani sreka densrefi, taki na bakru no e kon na fesi, no e prei basi. Want luku no, te yu go teki a bakru toch, yu abi fu go teki, yu abi fu go sreka yusrefi. Yu abi fu go seti sani na fasi bika yu abi fu go teri den konfo fu yu, bika yu no teri den konfo fu yu. Den konfo fu yu, a no taki den gwe, konfo no e gwe libisama. Den konfo e hari densrefi kon na baka. Dan den e poti a bakru, dan a bakru e kon na fesi. Ma te yu go sreka yu tori na fasi toch, mensen, arki bun yere. Te yu go sreka a tori, te yu go teki a bakru toch, yu abi fu go sreka yusrefi. Taki luku bakru, yu de, ma konfo de, konfo de na fesi, yu de na baka. Son leisi yu abi problem, a man no lobi a tori dati, want a man feni taki, ei, mi na gangster yongu, mi na so. Dan a man o raak. Ma dan na a fasi fa yu e taki na obia. Mensen, mi o taigi wan sani. Wan bakru toch, yu musu taki nanga a man. Toch, yu musu taki nanga a man. Yu musu leri a man, èn sori a man fa yu wani, fa a sani mus de. Ma a man abi en eigi denki tu. Ma dan yu mus de tapu a man. Bika yu na a man basi. Want efu yu no kan control a man, dan ga je grote probleem hebben met hem. Yu musu control na bakru san yu go teki. Yu no meki a bakru prei yu basi. Nee, yu na en basi. Want luku mi bakru, mi na en basi. Te mi taki bakru kon, dan bakru e kon. Te bakru wani kon zomaar, dan mi e taki a bakru gwe, ne yu mus gwe. Bakru no e kon zomaar, mi bakru no e bari zomaar, dan te mi wani meki a kan e kon. Te na a basi fu mi, na a kantasi. Te na a basi fu mi taki a kan kon, dan a e waka doro. Ma sonten, sonten a no kan kon zomaar. Nei. Èn te mi abi en fanowdu, dan a e bari kon, dan a e kon, dan a e kon taki en tori san a de. A so a de, mensen. A so a de, mensen. Yu abi controle na bakru, a no trobi so. Now wi e taki na a bun bakru wi e taki, mensen. Te yu sori na a bakru taki yu na a basi, na san yu taki a mus pasa. Dan yu no abi problema nanga a bakru dati. Te yu no go sreka yusrefi te yu go teki na bakru disi. Toch, mensen. Dan a bakru disi o du iniwan sani san a wani. Wan leki fa mi e taigi, mensen, na leki wan pikinengre. Te yu no controle wan pikin, san a e du? Ala sortu sani. Lon so tron ensrefi a gron, te yu de a strati, a e meki yu kisi en, a e fadon, meki yu bari. Te a lasi en fon en. Ma bakru no man fon, want a o naki yu. Enigste sani, yu abi controle a man. Sori a man taki yu na basi, a san yu taki dati e pasa. Toch, mensen, dati e pasa. En yu mus abi altijd a opperhand na a man. Yu no meki a man waka miti yu kon taigi yu so, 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 so. Taigi a man taki a no so a e go. Na so. Mi wani kon gudu, mi wani soso, yu gi mi ala den sani disi. Ma te yu kon denki taki, ei, mi wani wan tra sani. Dan yu abi go kruderi anga bakru disi. En dan bakru disi toch, mensen, dan a de moi langa ini a famiri toch. Want dan a man e luku. Dan sonten, sonten a man kon waka miti yu, dan a man taki luku no. Kon taki yu go teki a man, dan yu gi a man wantu sani. Mensen, mi no sabi fu go teki bakru. A tori dati mi no sabi. Mi no sabi a sani dati, mi no wani sabi en. Oké? Te yu go teki a man, dan yu gi a man fo sani, toch? Yu no sabi san na den sani. Dan baka wan ten, dan a man kon taki, a man taki luku no. Yu mus gi mi wan prei, mi wani prei, mi wani dansi. Want a san yu sa, a man e si a e waka waka, e luku ala sortu sani, dan a man e si san a man taki, ei, mi wani den sani dati tu, mi wani den sani dati. Na leki wan pikinengre tu, a pikinengre e waka si so, a man dati, a pikinengre abi wan lollipop. Ik wil ook lollipop hebben, hoor. Mama, kan ik een lollipop hebben? Mama, mag ik dat schoen hebben? Mama, mag ik dat trui hebben? Na so a bakru de, mensen. Dan a bakru taki mi wani prei. Yu no kan taigi a man taki nee. Want efu yu taigi a man nee, dan a man o taki, dan san na ala den sani de. San na, mensen, wan bakru. E bofo. Doti, doti. A man sabi ala den doti wortu fu a yego. Mensen, a man sabi den doti wortu fu a yego tapu, a man sabi. Dan a man o seni en kon gi yu. Dan a man o si efu yu e law. A man taki ala den sani mi gi, ala den sani disi, yu e prononceer, yu e du ala sortu sani. Dan mi aksi wan sani, yu no man du en. Wan dei. Te yu no man du en. Dan te yu no du en, dan yu e si, no? Srafsrafi yu e bigin fadon. Yu abi wan wenkri, a wenkri no e drai. Sma no e kon so furu. Yu abi a wagi san yu e rei, plotseling a man e broko zomaar. Yu sabi toch, ala sortu sani e psa anga man. Esi den bakru. Toch, mensen, na bakru e du en. Toch, na a man dati, a man dati na master, a man dati, a man kan gi, èn a man kan teki baka fu yu. Daarom son leisi wi e si sma abi furu sani, plotseling den lasi ala. A tori dati. Daarom, yu mus abi interne bakru disi. Yu mus abi lespeki gi en. Yu mus abi falek lespeki gi en, want a man disi toch, leki fa mi taki, a abi furu sabi na a bigin ede fu en. A man disi kan meki san psa, dati yusrefi e aksi yusrefi fa a kan. A man disi, te a man disi doro, a e drai a heri presi ondersteboven. A e poti en leki fa a wani. Toch? A man disi kan meki wan, yu de na oso, a man kan lesi wan radio gewoon gi, a man kan lesi a tv gi gewoon, so na a, yu si. A tv fu yu e lesi gewoon so, bam. A radio fu yu e lesi so, bam. Te den sani dati e psa toch, mensen, na te yu no e arki san a man e aksi yu fu du. Dan a man o bigin feri yu. A man o bigin trowe sani na oso, yere sani e fadon, brrr. Yu faini o seni leti gewoon brup. Yu tv leti brup. Yu yere a tv leti, a kiri tv kiri. Yu no pasa tv. Sonten sonten a contact srefi no de na tv, a tv leti, mensen. So fala, so wonder a man disi e du. A sabi fa a man disi. A man disi abi unlimited sabi san a kan du. A manipulatie fu a man disi bigi, gevaarlijk. Daarom, a moro bun sani te yu go teki wan bakru, of te yu famiri go teki wan bakru, yu mus lespeki na contract san den meki nanga en. Yu no mus go taki, mi no nyan fu en, mi no go teki en. Nee mensen, na wan verkeerd sani san yu e du. Daarom yu e si wan lo sma e dede, zomaar den dede. Daarom yu e si wan lo sma e law, zomaar den law. Na den wan law. Yu wani bigi taki. Yu wani bigi taki. Mensen, yu no man bigi taki gi konfo. Yu bakru. Na moro na laste sani san yu kan du. Opo yu mofo taki, taki bigi taki. Yu taki law. Want yu o taki a no mi go teki en, ma yu, ala sani e go bun nanga yu. Yu e rij bigi wagi, yu abi ala sortu sani. Winsi a yu granmama, yu granpapa go teki en, dan yu now san pikin kan kon bakasei. Ala sani e go bun, ala den pikin e leri na skoro, ala sani. Fa den sani dati kon, yu de kon zomaar. Fa a bigi wagi sa kon, san a wroko san yu kisi, yu tron basi, yu du ala sortu sani, wroko fa a kon. Yu de kon zomaar, na a bakru. Dan yu o kon taki tiri taki, no, mi no teri a man, mi no du disi, mi no wani niks te maken nanga sani disi, mi o lon go a kerki. Mensen, dati na a moro don sani san yu kan du. Want a man disi toch, te yu bigin du den sani, a opo yu mofo e taki den bigi sani disi, dan a man disi o gi mankeri geval, want a man disi na medelijden. A man disi na a sari. Wan bakru na a sari yara. Te a bigin anga en sani. Te yu no wani gi en sani. A na a sari, a na a trobi, a man taki mi na a trobi, kon kini toch. A kini e du san a wani. A teki wan sani naki a stom, naki a tv, brum, brum. E luku. Ben yu e lafu. Bika na a sari. Ma na libisma sa abi sari. Toch? Daarom, a bere bun sani san yu mus du, lespeki en, èn taki anga en, èn sori en fa, èn sori en o ten yu o du en, èn sori en efu yu man du en. Toch? Yu no kon taigi a man dati yu no abi moni fu du en. Want a man disi, a bakru disi o gi moni, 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 moni. Ma luku no, yu sabi san na a sani toch? Son sma, den abi den bakru, toch? San den granpa, den granmama libi a baka. Maar a sani de, den no sabi go om nanga na bakru. Yu musu kon vinden uit, yusrefi, kon taki a bakru e bari tapu yu ede, of tapu yu pikin, of tapu. Of efu a kon taki a e bari tapu yu, want a bakru o teki positie, e waka ala sani. Nesta, goeiedag, goeiemiddag. Yu sabi toch. Tru, tru tori yu de a sita. Ya, mensen. Dan yu, toch. Pardon, mensen. Yu mus sabi taki yu mus kon go leri fa yu mus go om nanga a bakru. Fa yu mus kon aksi en fu du sani. Toch? Fa yu fu musu du ala den sani, a contract san a teken, fa yu mus naleven a contract. Toch mensen? Want dati na belangrijk sani. A belangrijk sani, yu mus, na leki fa a de, fa yu mus go om nanga yu konfo, na so, na sensi na a man, a man na wan konfo, yu mus go sabi fa yu mus go om nanga bakru. Want a man o bari yu tapu toch, mensen. Te a man bari yu tapu toch, a man kon, a man o sori ensrefi. Te yu no sabi, dan yu waka go a obiaman, meki a obiaman ferteri en sori ala den sani se. Caroline, odi, odi. Yu sabi toch. Dan a man o sori yu precies. En a sani san un mus sabi toch, mensen. A sani na, yu mus arki te a man e taki nanga yu. A man no kon furu e taki nanga yu furu. A man o sori sani, sori sani, sori sani. Dan yu mus sabi taki, ei, so mi mus du, so mi mus du, so mi mus du. Kon taki yu wani bai wan wagi. Yu kan waka miti a man, te a man taki luku, mi wani wan wagi, hè. Ik wil een wagen, ma mi no abi a moni, fa mi o feni a moni? Dan yu now, toch, dan yu wakti fu a bakru. Yu no mus feti baka a bakru. Want a man go sabi, yu go luku fa a man mus gi a wagi. Dan a man o sori yu wan sani. Te a man sori, yu mus go du precies san a man e taigi yu fu du. Yu no mus go, efu a man taigi yu go na pe na a man, taigi a man so wan sani, so wan sani. Te yu go na wenkri. Èn precies a man san a man taigi yu, yu mus go du en. Yu no mus go na wan tra sma ini a wenkri. Nee, yu mus go na a man san a man taigi yu. A man Pardon. Omdat san psa, a man toch, a bakru, a e go fosi yu go na a man, a go bani a man go du san a mus go du, go sreka a wroko. Dan yu now no mus go kenki san a man taigi yu. Want efu yu go kenki, dan yu no feni a wagi fu yu. A no a bakru skuld, na yu skuld, want yu no go du san a man taigi yu toch. Yu no go du san a man taigi. Èn dati na wan sani san yu mus kon leri. Toch? Son leisi a de so tu taki te a bakru de, èn oma, opa o go teki wan heri ten, dan yu leki pikin sa kon, yu no sabi noti fu a bakru. Toch? Yu no sabi noti fu a bakru. Ma na kande ini a verleden yu yere of yu si sani taki den sma e prei poku, ala den sma e gi prei. Ma noiti wan sma taigi yu taki ei, na about so of so, kande yu yere taki ya, wan bakru de ini a famiri. Daarom mensen, te yu leri, yu yere ini a bere fu yu dati yu abi wan kiri fodu, yu abi bakru, toch? Dan yu leki pikin of granpikin, yu mus opo direct èn go onderzoek fa a tori sidon. Go onderzoek pe a bakru de, go onderzoek tapu suma e bari, go onderzoek taki efu den sma e naleven a contract. Yu no mus go denki, yu no mus go taki, ya, ik heb gehoord dat bakru na famiri. Iba. No, no, no. Yu mus go onderzoek, omdat sanede, te yu no go onderzoek, pardon, yu no sabi noiti taki wan dei yu of yu pikin, yu granpikin san e kon, a bakru disi o kon na unu, want a e kon na unu, a e kon na den, maar taki a man no kon taki taki ei, mi o kon hanka dape èn un mus du so, du so, du so gi mi. Daarom yu mus inlicht den pikin fu yu over a sani disi èn yu mus go vinden uit a sani, a heri tori fu a man disi. Dan te a yuru doro, dan yu sabi fa yu mus waka pasi. Want efu yu no sabi waka pasi, dan yu o kisi probleem. Èn mi o taigi wan sani, mensen, tu. Bakru toch, fu onderhoud wan bakru, a no wan bigi sani. Fu onderhoud wan bakru san sma go teki fu kon gudu of sani, a no wan bigi sani. Te mi e taki so, kande son sma no lobi a sani dati, ma mi o taigi unu, a no wan bigi sani. Zijn kleine dingen san yu leki libisma o si en leki law. Want yu leki libisma, ala sani fu yu e go bun, yu libi e go bun, ala sani, tu pati drai, disi friyari yu e gi prei, disi friyari yu e dansi, disi friyari yu e reisi, ala sortu sani. Dan a sani san mi e aksi, a no wan bigi sani. Dan yu no musu stel a sani disi èn poti en na wan sei. Èn mensen, un no frede te bakru de ini yu bere. Un no mus syen tu. Tenzij te mi go tapu a tra afdeling fu a tra ogri fasi fu a libisma, dan yu abi problema nanga a sani dati. Ma tenzij sma go teki en fu du dati, dan a no wan bigi sani. Nee. A enigste, leki fa mi taki, a enigste sani san mus du, sabi en, èn libi nanga en na a fasi. Èn leri en, want mi o taigi wan sani, leri en san yu wani leri en. No leri en sani san yu sabi leki libisma san no bun. Want moro a man e teki leri fu yu, want a man e teki a leri fu yu, anga san a go teki tu, ma moro fu na leri san yu e tyari go gi en. Dan mi o gi unu a leri san yu e gi en. Èn un sabi, wan bakru, wan pikin-negre, noiti o taki nee. Yu gi en wan sani, yu gi en wan sukru sani, o nyan, yu gi en wan, o nyan, yu gi en wan dati, yu gi en wan firi, a e nyan, a e nyan, a e nyan. Daarom yu sabi, yu mus sabi toch, efu na bakru e bari tapu yu koko, dan yu mus sabi taki yu no musu dringi furu. Want te yu gi a man dringi toch, te yu e dringi, yu e dringi, yu mus sabi a no yu wan e dringi, na a bakru e dringi tu. Dan a bakru o gi yu a tesi fu dringi moro. Te yu taki, kon taki yu a wan libisma, yu e dringi tu biri wan dei, toch? Yu tan na tu biri. No go dri, no go fo. Want a man dati o si taki, ei, no, a biri switi. A man o bigin dringi, yu o dringi dri, fo, feifi, siksi. Kande te yu mu paroko, a no ala dei yu wani dringi. Ma efu yu a wan sma yu ben dringi, kande te leisi wan wiki, kande ala dei yu wani dringi. Sigaret, yu e smoko sigaret. Kande wan dei yu ben smoko wan paki, a man o meki yu smoko tu paki. Daarom yu musu koti san yu e du, yu musu stop du sortu sani te yu teki wan bakru. Want moro yu e du en, a moro a man o gi yu a power fu meki yu du en. Want a man o teki en, want a man o leri fu en, a man o si taki ei, a sani switi, a sani san a man lobi, a man o teki. Efu yu ben nyan wan brede, a man o suku nyan tu brede. Yu mu sabi taki no, na wan brede mi e nyan, soso wan brede mi e nyan. Want a man disi, na trobi san yu e gi a man fu nyan, fu dringi, fu smoko, a man o smoko, a man o dringi, a man o du ala sani. Want a man e leri fu yu, na san yu e du a man o du. Èn a man, san a man kon feni wan sani, fu a man kon lobi wan sani, fu teki krakti, want a man dati lobi teki krakti tapu sani san e meki yu ede drai. Want te yu ede drai, dan a man e meki yu du sani kande san yu no wani du. Want a man teki a overmacht, yu no meki a man teki a overmacht fu yu, want te yu du dati, dan yu lasi. Dan yu lasi, yu lasi yusrefi helemaal. A overpower. San yu no wani meki a man disi teki, na yusrefi. Yu no meki a sani dati psa noiti. Yu mus altijd abi a makti tapu a man, a krakti. A zeggen. Ma efu yu swaki, dan a man o teki na overmacht fu yu. Dan a man o du san a wani nanga yu. A man o meki yu du san yusrefi leki libisma no o go du. A man o meki yu du weri ala sortu sani san yu no wani weri. A man o meki yu smoko, a man o meki yu dringi ala sortu sani. A man o meki yu dringi palm. Yu sabi palm no bun, èn a man disi toch, bakru lobi palm. A lobi en gevaarlijk. A man e dringi en leki watra. Te yu si yu e dringi palm so leki so, zomaar. Yu e dringi jenever, yu e dringi ala sortu dringi, yu e kon, yu e teki, yu e dringi en, bijna wan, yu dringi a man kla, kla, yu no e firi srefi san yu dringi a man. Na leki watra a man de. Yu o prakseri taki ei, mi tranga, ei, mi e dringi a sani, mi de gewoon. Nee mensen, yu ben niet tranga, yu swaki. Yu ben swak. Want yu sabi leki libisma, den sani dati yu no kan du, den sani dati no bun. Ma yu no mus denki taki ei, yu tranga, nee. Yu e tranga na a bakru. Want te nanga lasi a man o meki yu dringi tu batra, dri batra, dan yu e, san yu e sanga, yu e vernietig yu skin. A man e meki yu smoko marihuana, a man e meki yu smoko hashish, a man e meki yu smoko ala sortu, a man e meki yu smoko cocaïne, du ala sortu, ala den sortu illegal sani a man e meki yu du. Ma te yu e du en, yu e firi gewoon, yu no e firi taki na kibri e kibri a siki gi yu. Na later, later yu o luku leki wan law. Later yu buba o teki, want a man no e tyari en gwe. A man e tyari en gwe leki wan, voor wan tijdje. Ma te nanga lasi, a sidon nanga yu. Te nanga lasi yu no man stop fu en. Te nanga lasi yu no man stop fu dringi. Te nanga lasi yu no man stop fu nyan omeni nyan. Te nanga lasi yu no man stop fu smoko omeni smoko. Daarom a sani de, un mus sabi, un mus abi a opperhand altijd. Yu mag de bang zijn voor het, yu musu de a basi fu en. Yu na basi. Un ferstan? Dan mensen, dan mi o go over now tapu den sma san go teki bakru fu kiri sma, fu kroi sma, fu go meki sma siki, fu meki sma lasi ala den sani san den abi. Den sma disi, toch, den abi mama problem na den tapu te den teki a bakru fu du den sani disi. Omdat zij de, mi o gi unu en. Yu p'pa, yu granmama, yu granp'pa, who the hell, yusrefi go teki wan bakru, yu feni fride no bun. Yu tata no bun, yu m'ma no bun, yu brada no bun, yu sisa no bun. Yu e dyarusu, yu brada e rei wan bun wagi, yu fride e rei ala sortu wagi, yu fride abi en masra, ala sani e go bun nanga en masra. Yu feni taki oké, mi o go teki wan bakru, mi o seni wan bakru gi den, mi o puru law gi den, vrijpostig. You know, yu wani sori, yu wani show off. Mensen, wan libisma ede fromu. A no a bakru na a takruwan. Na libisma ede fromu, a bakru ede no fromu, a bakru ede krin. Want te yu go teki, te yu taki yu show class of suma go teki en. Toch? A man meki, yu o meki contract, a no contract san yu e meki, a no a srefi contract san yu e meki nanga a bakru san go gi oso, go gi ala sortu sani. A contract te yu go teki a bakru fu du ogri, na wan falek grontapu contract, a contract dati na wan. Kon un teki en na dede, na malengri, na ala sani. Èn a no taki yu o go teki en gi a sma dati, na contract dati wan. A contract e de gi yusrefi tu. Te yu no du so, dan dati o miti yu. Nanga den wan san e kon na baka. Want te yu go teki a contract, te a man kiri. Toch? Dati te, Maximo, yu na to rustig door, want mi lon even. Mensen, mensen, bakru tori na wan falek bakru tori. Toch? Mensen, te yu meki a contract, toch? Yu go teki a bakru, toch? Yu go teki en of yu mama, p'pa, granp'pa go teki en, toch? Dan a contract yu e teken nanga a man. Wan mofo contract. Ei, go kiri a sma dati, mi no lobi a sma disi dati. Oké. Maar te a bakru waka doro fu go kiri a sma, toch? A bakru e go, a no e frede. A man taki, a man prei bigi man toch. A man waka doro. Ai, go. Te a doro. Brrr, a man skriki, a man. No, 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 no. A man miti Kromanti, a man miti Apuku, a man miti China, a man miti ala sani. A man no man go. A bakru o wroko baka yu, ei! Yongu, mi no man du a wroko dape. A wroko mi no man du, want den sma hanka na fasi. Mi no man, no, no, no. Den, yu no sa seni a bakru go taki san. Yu o go na a sma baka, ei, luku no. Mi seni a bakru, a bakru no go doro. A man taki no span, mi o seni a bakru go. Mi o seni tu bakru go. Den bakru go baka. Den doro, den miti ston tu baka. Bam, den lon go baka. Brrrt. Taigi a srefi sani. Dan yere no. A bakru taigi taki, o, mi no man du a wroko yara. Yu e prakseri, ah, oké. Yu prakseri ala sani de bun, neks, ala neks, ala neks, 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 neks de. Ma dan, den bakru de nanga yu. Den bakru de nanga yu. Want den bakru no e go na wan presi. Yu na den basi, no? Yu na den basi. Yu abi tu, dri bakru nanga yu now. Yu tyari kon ini bere. Hoe dan? Yu no man seni den man gwe baka. Fa? Den man taki yu tyari den go poti baka. Fa? Fa yu tyari den go poti baka? A man sa go teki gi, of a frow sa go teki gi. O taki, yere no, mi e teki wan, mi no e tyari go baka. Dan fa yu e du? Fa yu e du? Na bakru e de nanga yu. Dan sondu dan a bakru e bigin meki en e ronde ini a bere. A man no du a wroko yara, a bakru disi du en wroko. Dan yu sa de, dan yu abi mama problem na yu anu now. Mama problem, want yu tyari dri bakru kon ini a famiri now. Den man wani sorgu. Want a man wani sorgu toch. A man bigin rigeri. Ma dan mi o gi unu a disi. Te na bakru go, dan no meti stopu, dan a go kiri. Toch? A go kiri, a go balengri. Dan a man kon baka. Dan a man du a wroko. Yu o prakseri, a wroko du. A sma kon dede of wat sa. Breiti, yu e waka strati moi. Yu e du yu tori moi. Plotseling bamba, yu de ini oso, yu si wan sani, wan sani lon san, frrr. Yu si wan sani tron ini oso, frrr. Dan, hm? San na disi, san na disi? Verder uit. Na a bakru, of na den bakru sa go du a wroko, kon baka na yu. Dan a man o kon, dan a man o bigin taki nanga yu taki, ei, yere no, so, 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 so. Mi du a wroko, mi ba, yu sabi toch, san yu wani mi du, yu wani mi du wantu sani ete. Yu o taki, hm? Yu du a wroko ba, mi no abi fanowdu moro. A man taki, no, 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 no. Mi no e go na wan presi. Mi kan du tra sani gi yu, yu o kon denki taki, ei, ai. Yu kan du so, so, so. Dan a bakru e go du den sani di san yu aksi en. Moi. Ma dan yu kon weri fu a bakru now. Want dati sa toch. O kon taki a man sa go teki a bakru, a frow sa go teki a bakru kon dede now. Dan den dati kon manenga now, a e feti nanga a bakru now. No wan sma no o luku a bakru. Dan a man o waka. A man o tyari boskopu gi unu. Disi, dati, dati. Te unu no wani yere, dan a man bigin klapu unu ini sribi. A man bigin hari un futu. A man e meki ongoloku sani nanga unu. A rij den wagi e naki zomaar panya. Want den sani sefi sa. Taki panya zomaar. Wagi e broko zomaar. Oso e bron zomaar. Ala sortu sani e sani ini a bere. Sma e dede zomaar. Want a man o bigin kiri wan tok. Want a man sabi, want A man sa go teki leri taki yu mus kiri yu, na kiri yu du. A man sabi taki, ei. Mi o martel den man disi, mi o kiri den, want na dati den leri mi, want na dati a man sabi. Na wroko wan, a wroko dati wan a man sabi, da a man kan de piki tra sani san a man kan du, fa a man kan martel unu, fa a man kan kiri unu. Da bei san a man e du tu toch. A man e go teki a moro, luku toch mensen, bo teki wan gevaarlijk tori dyaso. Toch? Te yu na bakru toch. Kon ini a bere, a man dati e kiri, da a man bigin waka lontu, da a man e luku taki suma a famiri lobi moro, suma abi moro sani. Da a man e go na pikin san abi srapu. Want a man e gi ala sani, a man san srapu. Da a man o piki a pikin dati, da a man o go hanka na a pikin dati. Da plotseling so a pikin san e leri gevaarlijk. A pikin san koloku so gevaarlijk. A man e broko en, bup! Plotseling a pikin e bigin law. Plotseling a pikin e bigin law, a pikin e bigin du wan lawlaw sani. A man of a boi e bigin du lawlaw sani zomaar. Èn e go na skoro, e spijbel, e bak, èn e slag, niks, niks. En ede bigin fromu, e bigin go smoko sani, e go bigin dringi ala sortu sani. Na bakru wroko. Omdati a naleving fu a contract, den sma no wani waka du en. Da a man o bigin strafu. A man dati toch, a man kan kiri sma. Pam! Tide wan dede, tamara wan dede, baka wan yari wan dede. Kande, un mus luku bun yara. Ala yari wan sma e dede a same thing. Yu o si san fa. Na a same thing san a contract ben teken, a man e teki, a man e piki, dan a man e du wan sani nanga den sma. Ala yari. Èn a man no abi medelijden nanga no wan sma, taki a na wan pikin. No. A man kan de zodanig toch. Wan vrouw san de zwanger, a man e kiri a pikin leti na bere. Leti na bere kiri en. A no trobi. So wreed a man de, omdat zij de libisma leri a man fu du dati. Dan a man no abi medelijden nanga sani dati. A man kan libi, meki a sma lasi a bere. Gewoon. Wan dri fo mun bere lasi en. Klaar. A man no trobi. Efu yu, toch, ini a famiri, den sma ini a famiri, ma meestal toch, mensen, mi o taigi unu san. Meestal, te sani e psa, na baka te a sma sa go teki a bakru, den sani disi e bigin psa. Want a sma sa go teki a bakru sabi san precies san a mus du fu hori na contract in goede stande. Ma a man dati of a uman dati no e taigi no wan sma, no taigi no tra sma. Of tra sma sabi, den no wani bemui. Brada, sisa, sisa, den no wani bemui. Dan te a sma, man dati dede, toch? Want kon un mu taigi wan sani, toch? Te wan sma go teki wan bakru, toch? Den man e gi a bakru wan presi fu tan. Kon un taki a man e tan ini wan oso, toch? Dan a oso pe a man dati of a uman de, dan a bakru e tan dape. Dape a bakru e tan. Èn a bakru abi wan speciale presi ini a oso pe a e tan. Dan te a sma dati kon dede, pe a bakru ben tan, pe a sma ben tan, a bakru ben tan tu, dan a bakru now, kande a kan froisi kmopo dape, of efu sma e kon taki a ouderlijk huis, dan a bakru e tan dape, a bakru no e go na wan presi. A oso fu en dape na en oso. Ma dan kande a sweep go na wan tra sma go tan. Maar a sma dati altijd te a e dren, te a bakru kon teki tyari go sori, a e tyari en dape altijd go na a sem oso dape, a ouderlijk huis. Dan yu mus sabi, na dape a bakru fosi ben anka en tan pe en ben de. Èn te a wani wan prei, dan a o sori dape tapu a oso. Iniwan sani san a o sori, a o sori precies a oso dati. A o sori precies san psa ini a oso dape, ala sani a o sori yu. Daarom mensen, un mus sabi toch, dati efu yu leri wan bakru fu go furu, want a man dati e du dati, a e go furu, a e kiri, a e malengri, a e prati, te mi e taki prati, man nanga uma. A e prati a sani dati. Dan yu mus sabi, yu mus onderhoud na bakru disi. Want yu mus sabi, ala sani san a bakru ben de du na fesi. kan pasa nanga yu san de now. Un ferstan? Kande, omdat san ede, na Bawrisi leri, a e leri ala sani san yu leri en. A e teki ala sani san yu leri en, a e teki en. Toch? Te a teki en so, a e tan nanga en, a no e mopo srefsrefi, mensen. Dan leki a sma taki tapu Jova, san yu go teki yu musu leri. Yu sabi toch, dan san a de, san yu go teki yu musu onderhoud. Yu sabi toch. Daarom, iniwan sani san yu sori na bakru, yu sori a bakru taki go bron a oso dati. Dan yu mus sabi, yu sori en so, te wan dei kon dan yu no wani sori en, of den sma san e kon na baka no wani du, a e bron yu oso tu baka later. A e bron kon yu, a e du a sem sani san yu leri en, a e poti en tapu yu baka. Efu yu leri en taki yu mus skopu sma, yu e skopu frow, mensen, mi o taigi wan sani, ala sani san a bakru e si yu e du, o du en tu, o sori tu, a e du en tu. Toch? Yu, den sma, den pikinpikin san e kon. Wan man nanga wan uma. A man e leri a man, uma taki yu mus naki yu man, yu naki yu frow, yu fon en. Dan a sani dati, a man dati e du, want a man, na den sani san yu leri, den ogri sani san yu leki libisma abi ini yu ede, yu poti en gi a bakru tu, na a sem sani a bakru o du. A no taki na a bakru ogri, ma na san yu leri a bakru, a dati a bakru o du. A sem sani, no wan verkeerd, no wan tyentyi no de. No wan sani. Èn a man bakru taki kan tyari sani kon bij ini. A e tyari sani kon bij ini, a e kon leri ala sani tu, a e kon du ala sani. Toch mensen, daarom un mus de gevaarlijk voorzichtig. Un mus sabi, yu kan go teki bakru, maar a contract èn a bijcontract san o kon later, san o poti den tapu yu tu, o kon. O mensen, un no sabi toch, bakru, toch, te a kon ini yu, ini a bere toch, o kon prei mama, o kon prei papa. O wani kon prei den sani dati gi yu. Ma yu mus sabi yu de basi. Ma te yu no de basi, dan o kon prei mama, papa èn bij tu, san o kon sa tu toch, san o kon du tu toch. Dan a si a o gi furu furu dati yu no man mopo ete, o gi furu, o du ala sani gi yu. Moi, a o kon lafu anga yu, dan kon wan dei, dan o taki yere no. Yu mus gi wan tyera. Yu o taki san? A man taki yu mus gi wan tyera. Yu o aksi taki, fa a man e bedoel? A man a no taki a offer a tyin, no, a e taki a e offer, no. A man taki mi wani wan tyin. Èn te a man taigi yu taki yu abi du en. Want a man taigi yu efu yu no du en, mi e meki lasi ala sani san yu abi. Èn a man no o kon nanga syensi, a man o taigi yu plain. Te yu no du en, yu o si san o psa. Te yu no du en, yu o si san o psa. Dan yu no wani lasi, yu no wani lasi wagi, yu no wani lasi den oto fu yu, yu no wani lasi den wenkri fu yu, want kande yu abi feifi, siksi wenkri, yu no wani lasi oso, yu no wani lasi a libi san yu e libi, yu e reisi ala so presi, yu no wani lasi ala moni san yu abi, dan yu o teki wan tyin fu yu no. Dan yu o taki, ai, luku, yu kan teki a tyin disi. Sonten, sonten yu o teki wan gran tyin fu yu, ma a mma fu a tyin of a ppa fu a tyin no sabi kande. Ma dan stiekem, stiekem yu o meki sani, yu o taigi den sma taki, yu tyari a tyin fu kon baka kon tan wantu dei nanga mi wiki. Na ten san a tyin e go tan, a dape na overdracht e overdracht. Fa dati e pasa, mensen, mi no sabi, bika mi no e du den sani dati. Yu sabi toch. A dape a overdracht e pasa. Yu leki, luku, leki mama nanga papa, den no sabi noti noti. A poti tyin wan na keiklei, den man de, fa den kari en, teki bigisma leki den tyin. Nee. A beibi kan de ini a bere te fu a mama. Dan a mofu e bigin meki kba. Dan a mofu e bigin meki kba taki, ei, a tyin dati mi wani, a tyin dati tan gebore. A mus de mi tyin, mi o luku en. Èn leri mi o taigi wan sani. Te a man teki wan tyin, toch? A tyin dati na moro kode, a moro koni tyin, moro koloku tyin, moro ala sani. Want a man o luku a tyin leki en tyin. A man o tyari en waka ala sortu waka, a man o gi en ala sani san a abi. Ini a bere a tyin dati o de a moro gudu tyin. Maar wan fowtu san den sma e meki, te a pikin e gro op, den no e taigi a pikin taki luku, wan bakru de nanga yu, a e waka, a e gedraag enzelf leki yu p'pa, leki yu m'ma, leki yu omu of yu tante. Den no e taigi en. Den no e taki luku so, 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 te wan ten doro yu o si so, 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 yu o du so, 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 so. Ma yu no frede. Yu musu du so, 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 so. Leg a pikin uit. Den no e du en. Dati a e psa, san e psa? A pikin dati e kisi ala sani, bla, bla, bla. Ma a bakru e sori ensrefi altijd. A e taigi ala sortu sani, a de a skoro, a bakru e taki, doe dit, doe dit, schrijf zo, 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 zo. Ma in praktijk taki, ei, na gewoon, yu sabi toch, a sma e taki ala sani e go switi. Ma dan later, a bakru o bigin taki, o, ei, yu mus du so wan sani, so wan sani, so wan sani gi mi, so wan sani, so wan sani gi mi. Efu yu no du en, efu yu no du en, you know. Èn o sori en sani taki, ei, o waarschuw en fu wan lo sani, bari en taki, luku, no go dape, no waka nanga mati dape. No waka nanga tante fu yu dape, no, want disi so, so, so. Èn dan te yu no yere, dan yu o kisi problem. Èn dan te a problem kon, yu no sabi san yu mus du. Want a sma san go teki, san gi yu a bakru, no taigi noiti. Èn dati na wan bigi sani san libisma e du. Libisma e teki sani, ma den no e leri den pikin abra na bakru, abra den konfo san de a lontu. Èn dati na wan bigi sani san e psa, èn dati na a problem tak' tide yu abi sma san abi bakru, solisi den no sabi, èn den no sabi fa den mus go om nanga en, omdat den no kisi a leri. Den sma e leri a bakru fu du so, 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 ma den no e leri den pikin a sani dati. Den kibri en, mi srefi no sabi, mensen, vandaag de dag. Un no kibri den sani gi pikin. Un no kibri den sani disi, konfo, un no kibri gi pikin. Leri den, taki later den na problem. Den granpikin, den pikin fu den san e kon baka. No abi problem nanga a sani dati, want a sani dati, mi o taigi mensen, bakru na moro switi, switi sani, te yu sabi fa yu mus go om nanga en. Tenzij yu go teki a wan sani di p'pa, yu granmama go leri fu go du ogri, dan yu abi problem, moro mama problem. Yu abi mama problem, mama problem, mi e taigi unu. Ya mensen, mensen, daarom mi e taigi unu taki un no musu lon gi noti ini yu libi. No lon gi noti, winsi fa a bigi, winsi fa a pikin, no lon gi en. Brasa en, go sabi abra en, go luku. Dan yu o si, na problem san yu denki bigi, na wan pikin sani, want a bakru sani na wan pikin sani, a no wan bigi sani. Is een kleine ding san mus du en san mus go du. Maar mensen, Bra Steven. A Bijbel e taki taki, mi brada, efu sisa go bai, dan na fu en nanga en pikin nanga gran. Ya bra Steven, yu abi gelijk. Efu yu sisa go teki bakru, of yu brada go teki bakru, dan yu leki Snapu, yu no abi niks te maken, yu no abi noti nanga dati te maken. Dati no kon affect yu. Dati no kon na yu. Yu sisa go teki, na den pikin fu en. Yu brada go teki, dati na den brada pikin, pikin, pikin san e kon na baka. Yu leki san abi pikin, den pikin fu yu no abi problema nanga sani dati. Want a wan tra bere, a wan tra famiri. Yu na wan tra famiri, ma yu na wan mama nanga p'pa. Efu yu mama nanga p'pa go teki, dan yu abi problema. Ma efu yu sisa go teki, yu famiri, yu sisa na wan heri tra famiri. Na en pikin pikin san e kon. Tru tori, brada Steven. Na so a tori de, mensen. A so. Daarom, yu no frede te yere yu brada go teki bakru. Wan sani, no go moksi nanga brada of a sisa. No go. No suku fu nyan dringi anga den. No, mensen. No, no, no. No du a sani dati. Te yu sabi dati den abi bakru, a betre yu hari yusrefi leki brada of a sisa fu a sma dati. Wanti, te yu go moksi go nyan nanga dringi, dan a bakru si taki yu e nyan dringi fu en moni. Dan un luku now. Ai, dan un luku. Dan un kon kanti. Un wani moksi nanga yu. Un wani kon meki mati anga yu. Ma mensen, dan yu mus lon. Yu no mus go meki, yu no meki mati anga en. Srefi srefi, want un suku kon meki mati. Un wani kon ini bere tu. No, tan dape. Daarom un no mus go moksi nanga den san abi Efu yu no wani go nyan nanga dringi, efu yu no wani de sarati, no go moksi anga yu brada, anga yu sisa san abi bakru, san go teki bakru. No meki yu pikin go dape tu. Watch out. Bika yu sisa, yu brada san go teki bakru, kan du wan fromu anga den kiin fi yu. Kan du wan fromu anga yu. Wan libisama, den wan san go teki bakru, mensen. Ze hebben ook geen genade. Den no abi sarati. Efu den du wan sani san den mus du gi a bakru, den o du en, ala trobi fa. Bika a so den de. Mensen, goeiedag, goeiemiddag, goeiemorgen. Disi ben de a program A Konfo na wi sani. Èn a tori ben de bakru tori. Mensen, mi hoop tide taki a tori disi tyari wan bun. A manipulasi disi, a bun manipulasi disi, tyari bun kon meki un sabi fa a bakru sani de precies. Want dati na wan fu den bigi bigi probleem, wan fu den probleem na ini, na Sranan, na grontapu disi, na un kriyoro, na un blakaman, Hindustani, un alamala, want Hindustani abi bakru. Ala sma abi bakru. Yu sabi toch? Dati na a bigi probleem, a fasi fa yu mus go om nanga bakru. Yu sabi toch, mensen, un mus go arki a tori disi baka, un mus tyari a tori disi go, un share a program gi mi, un de subscribe na a program disi, èn un like a program disi, un meki sma sabi, want disi na wan bigi sani san wan lo libisma abi probleem. Na bigi probleem san libisma abi, mensen. Daarom mensen, mi e aksi unu, un share a program, meki sma sabi fa den mus go om nanga bakru, want disi na bakru tori fu unu tide. Mensen, mi wani taigi un alamala tapu Facebook, grani lespeki, saka fasi, mi e seni a lespeki na grani, gi un alamala, gi den konfo fu unu, gi yusrefi leki libisama. Un alamala tapu Facebook, YouTube, Radio Kuya Konfo, mi e taki wan switi sonde neti, of wan sonde mamanten, of wan sonde bakana tide, èn un geniet go doro fu a dei tide, mensen. Mensen, mi abi wan pikin story tapu Radio Kuya Konfo, ma a story dati kon de baka. A radio website na www.akonfo.radiostream321.com. Te beluisteren eenmaal 24 uur. Efu un si wan probleem de, un meki mi sabi, dan mi o go fix en. Mensen, Nesta, YouTube, Brada Steven, brada, a boi mi, Giovanni, Frank, Arno Perotti, un alamala na pe san mi no kari nen, mensen, mi e bari un alamala wan bigi dei. Odi, odi, odi!